Abale ndi alongo nonse kumene mukundimvera lero ndi pa 15 May 2025 ndakakamizika kuti ndibwere after anthu atandiyankhula makamaka zokhuza ndimene zinachitikira zulo ku Kamuzu Day. Kodi simuyankhulapo ndeni kuti koma ine ndiosayenera kuyankhula chifukwa pakamwa pangapa chifukwa cha chilungamo ndimayankhula ngati ndikulasa munthu kapena kuti ndikumbaya munthu. Ndiyeno poti mwatero ndiyankhulabe chifukwa ineyo chilungamo chinandipweteka kwambiri. Zikomo kwambiri ndiyankhulepo. Choyamba wani ndifuna ndithokoze Sister Chimombo. Sister Chimombo agwiritsa ntchito mwambi woti mulingo umene umamulingira nawo nzako iwenso umalingiridwa nawo omwewo pa mawa amene ali m'buku lopatulika. Komanso m'bale uyu Ayuba James wayankhulanso mwambi woti zomwe zimene umafesa ndi zimene umakolola. Mwambi umenenso uli m'Baibulo. Right, abale amenewa ndakonda kwambiri komanso ndakondwa nawo chifukwa ayankhula mosanyengerera komanso mosapyatira andi mosayang'ana nkhope. Chifukwa chakwera limodzi ndi chimwendo, limodzi ndi kunkuyu, andi limodzi ndi baba Malondera, limodzi ndi Jessica Bwira, andi mwapadera ndingakambe kuti timu yawo yonse imene zulo anali ku mwambo wa Kamuzu Day anachita zinthu za chibwana cha mchombolende. Anaonesa usavechi, anaonesa kusazindikira, anaonesa ubulutu, anaonesa ulenala wa machitidwe a zinthu. Ndikuyankhula izi chifukwa cha okondedwa, tamveserani. Boma linapanga mwambo ndipo linaitana onse akubanja bwino lomwe. Panalibe chifukwa choti MCP payokha ipangeso mwambo wapaokha ku ofesi kwawo, akatero atulukeso ku ofesi apiteso konkucha kumanda kumene kwagona Kamuzu kuja akapangeso mwambo wawo woyika nkhata. No, zinali zosamveka. Zimene zija zili ngati kumbwerera mwini wa mkazi ali nyumba momwemo iwe ndikumagona ni mkazi wake, mkazi mwini wa mkaziyo ndikumakuonerera iweyo. Kodi mugaza kuti chimene mathero ake apamene papo apa chimene chingachitike ndicha mwamuna amene akugona mkazi mwamuna wake ali pomwepo, amene yachoka mwamtendere ndizosatheka. Amene yoyo sachoka mwamtendere ndekuti pamene popo ndi moyo kulipa moyo, magazi kwa magazi. Exactly. Ndiye zimene munapanga zulo zija MCP zikukhala ngati munabwera nyumba ndikumagona mkazi pamene mwini wake wa mkazi ali chipenyere akukuonererani. Ndi zimene munapanga zulo zija. Mulibe kuthekera, mulibe mphamvu andi mulibe ulamuliro. Ine achakwera munathotholedwa pa mpando panopa simukununkha kanthu. Mwamvera kaya? Ine achakwera panopa simukununkha kanthu. MCP simukununkha kanthu. Chimene chakula mwa inu akuluakulu ndi kuderera, kukula mtima. Mumazitenga ngati ndinu master, mumazitenga ngati ndinu majentere akatakwe. No. Dziko la Malawi linavomereza madipate. President akachoka amakhala former president. Akateronso ndekuti yoja wathavaliyo sakhala ndi ulemu wina uliyonse ku ziko, pokapo kuchipani kwake ndikumene amamugwadira, ndikumene amamulambira, ndikumene mwina angathe kumampukuta jekete. Komano osati ziko lonse. Ziko pa nthawi imene limalemekeza president amene alipo pa nthawi iti, pa nthawi imene. So president wa nthawi inoyo ndi Peter Arthur wa Mutharika, mkulukuta moyo, amene ndiye president wa pano. Ndi amene ziko linamusayinira, ndi amene ziko likumuziwa, ndi amene ziko likuyenera kumpasa ulemu. Osakhala inu yachakwera. Mwamvera kaya? Awaja ntoliro. Inuyo Mr. Chikangawa valiyo munatha, mulibe ntchito panopa. Ngati ndikukulambirani, ngati ndikukugwadirani, ndikukupukutani jekete, ndikuchipani kwanu, komweko kwensipupi kukunkhokwe kwanuko, osati the whole Malawi yonse. Zimenezo zosatheka. Mwamvera kaya? Ndiye zimene mwachita zulo ndizamubwerera ndi nkhude zimene mwachita kupalamula mkango utagona, kumaukandira mkango pamutu pozinamiza kuti wewe uli mwana wa Mulungu andi ukavundumuka mkango kuti ukulikhwire Yehova Mulungu akulandisa. No, Yehova sitimamuyesatu. Chimene munapanga zulo ndi chibwana cha mchombolende. Ndi chifukwa ngakhala papo achina Ayuba James anthu anzeru akuyankhulani mokuzuzulani komanso mokupasani uphungu. Ngati muli okumva poti vuto ndiloti iniyo ndinu asamva nkunkhunyoni, mumamvera kunkhongoko. Anzanu akuvera mmakutu, iniyo mumamvera kunkhongo. Famu kanakhala kuti iniyo ndi anthu ozindikira, ndinu anthu okuti mumamva uphungu wanzanu. Ndibwezi chiyokere cha 5 years ija, ndibwezi mukumalimbana ndi kumaona makona.
amene niyo munalakwisa pa temu yanu ijayi kuti kodi tinalakwisa chani. Amalawi chimene chinapangisa kuti atiukire, atide, atinyoze mwachonchija ndi chifukwa chani. Ndibwezi mukumalimbana ndi kumakonza zimenezo. Koma chifukwa cha umbuli ubulutu kusazindikira. Lero mukupitilizaso kumapangaso ma mistake zokhaokha. Mistake kwa mistake. Muli anthu antundu wanji. Anthu antundu wanji osaphunzitsidwa. Anthu antundu wanji osalingalira. Anthu antundu wanji osamva kuzuzulidwa. Anthu antundu wanji osazindikira mistake yanu ndikuti mukonze mistake. Nde uyuyu wankulu mimba ngati nkhumba ya bere uyu. Ine nayankhula kuti sindinafune kuyankhula. Chifukwa ineyo chilungamu chinandipweteka. Nde ine ndikamayankhula ndimayankhula poyenera kuti ndiyankhule chifukwa doctor amatumbula malo ena kuti atumbulidwe. Sono mundikhululukira kaya ndikuyankhula molakwika kaya ndikuyankhula mwantundu wanji koma ineyo ndiyankhula molinga ndimene nkhaniyo inalili komanso ndiyankhula ngati ineyo Malawi. Uyuyo wa mimba yayikulu ngati nkhumba ya bere uyu. Wamutu ngati chikombole uyu. Mumamutika ya chimwendo. Mumamumva amene anayimira pa podium pa zimene amayankhula. Akuti ifeyo sitingaope, simungaope ndani. Chosa opera niyo ndi chani. Pakuti lero lino muli ana amuthalika, muli pansi pa ulamuliro wa muthalika. Nde inuyo ndikumayima pa podium ndikumamuyankhula bambo wanu kuti iweyo bambo sitingakuope. Ngakhale matifunira chakudya, ngakhale matifunira fuelo, ngakhale matifunira forex, ngakhale matiteteza, ngakhale matifunira mankhwala, koma ifeyo sitingakuope. Ndikumayankhula mwauchidamula motero mwichi. Maganza kuti bambo wanu akakumva ndi azitibwa. Maganza kuti bambo wanu akakumva naziseka. Ndi chifukwa chake zulo apolisi anaona kuti inuyo mukonjeza ndi mwalo wa offside. Ndi chifukwa nakuthirani usi. Komanso ine ndikanakonda usi umene uja akanathira plus times force usi anakuthirani pang'ono. Akana kukwizinga nawo ni usi wofanana ndi muuvunu kuti mukhaule andi muziwe kuti ili ndiziko sitimalitengera mzanja. Inu nomwe mmati mmalemekeza malamulo zimene mapanga pamene nzolemekeza malamulo. Boma linayankhula kuti mwambo ukapangidwe wa boma wa ziko lose kusakakhale ovala makaka. Iniyo chifukwa chongomva chokuti kusakakhale ovala makaka mwasemphana naye president, mwasemphana nalo boma kuti ngati nditero defense sitibwera. Koma chimene tingalengeza ndi chakuti ifeyo akangochoka kwa boma ife tikapanga wathu nafe nsonkhano. Ngati ndino andani? Inuyo ngati ndani? Nde mwanyamuka mwapita ku office kwanu kulikulu kwanuko mwakapanga nsonkhano malo moti mukhale ndi common sense yoti I think mene tapangira kuno zithere komwe kuno mapitaka mukunyamukaso mukutenga ulendo mwavala saluzanu chakweranuyo ali pasogolo ndiye ndikumachitaso kumamuyimbiraso kumamutamandaso nsewose boma ulendo okati okaika nkhata pa manda mumaganza kuti pamene paja boma likamakuonani lizikuonani kuti boma mukulichepya kapena mukulipasa ulemu boma mukuliderera kapena mukulionera kuntosongati maliro anjo mukulinyamulira kuntosongati maliro anjoka boma mukulionera mbotolo kapena mukulionera kuchikhadabo maganza kuti anzana ngakuoneni kuti bwa no anachita bwino. Ndipo ndikutana kuthirani pang'ono chifukwa mukanakhala inuyo munthawi yanu 5 years imene yapitayi kuti ndi chipani cha DPP kapena chipani cha UTM kapena chipani cha UDF inuyo zimene mukanapanga pamene paja simukanabwera tu ndi usiyayi inuyo mukanabwera ndi zikwanje malinga ndi yanu ija. Koma mutame mwaifa kuti anzanu sali mu mtima wangati umenewo, anzanu sali mu chiwembu changati chimenecho, anabwera ndi tear glass. Apolisi amene magwirisa ntchito nthawi yomwe ija ndi amenenso amene anabwera nawo panopa. Apolisi amene magwirisa ntchito kumbowe, mukumbukira kumbowe zimene mapanga anzanu, kuakhapa, kuaphwanyira magalimoto, kuvula zimayi, kuagona zimayi, zuwa lilipwe. Mukuchoka pamene pa uli kumponera, mukukumbukira kumponera, kuseka njira, kumbowe, kuseka njira, kuika mablock, malodi block, mukuti kunoka DPP sadusi, pamene panzana kudusa kufuna kubera kuujeni ku Northern Region, kutaza pange nsonkhano, mukuti sadusa pano, mwaiwala zimene mapanga zichi. Kuathira usi nkati, zikwanje nkati, kumponera bwa, gangata ndi azinzake akuchokera ku nsonkhano bwa, zimene munapanga, pa trade pacha. Kuaphwanyira magalimoto kwa ochera magalimoto, zimene ya mwaziwala. Sinu mayankhula nthawi jayi kuti Peter sanga khale president, ngatanga khale president, ndi akhale president wakumwera. Kuno kwa lero ndiye mukuti yayi, amafuna kukupherani president wanu, amafuna kukupherani president wanu wanji. Pamene zimene zimapanga pamene zofuna kupha. Ayi, zinali zongokupasani oningi kuti musamale andi muchenjere, mukuseweresa boma. Mukuiseweresa njoka idakalini mano nkamwa mwake. Ndioni nimena makupasani pamene sikuti amafuna kukupherani president.
akanakha kuti anafuna kupha president monga inuyo okupha mmene mmaphera inuyo straight away pamene pakana muombera panalibeponso cholesa